ដែលជាអ្នកជាពិសេសជាជនក្នុងប្រសង់បរិស័ទរបស់ពរិជាចក្រកម្ពុជាដែលតែងតែគោរពស្រឡាញ់ដល់សម្ដេចសង្ឃរាជដែលមានគុណបំណាច់ដ៏ធំធេងសម្រាប់ប្រទេសជាតិអញ្ចឹងសូមអរគុណនិមន្តលោកគ្រូបន្តដូចតទៅកណា ណាសូមអរគុណបងប្អូនសូមលោកហាត់ប្រណមមកគុំដល់គុំត្រៃរតសូមជាទីគោរពសក្ការៈដល់កម្ពុជាសូមនមស្ការព្រះអធិមនីព្រះមហាសង្ឃាធិបតីបងសាងចុតញ្ញាណោសូមថ្វាយគុំលោកគ្រូព្រះនុធានតាពីអង្គហើយគុំលោកគ្រូធានកណៈកម្មការនិយោជនុធានមហាធិរានធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមថ្វាយគុំបងប្អូនមជ្ឈន្តកិច្ច ហើយនឹងព្រះវិរិយបណ្ឌិតការរងដែលបាននិមន្តចូលរួមក្នុងកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយនៃទីបច្ចុប្បន្នភាពប្រចាំថ្ងៃគីលោកអូនអគ្គលេខាលោកអូនមជ្ឈន្តកិច្ចបានសូមអំពីតើកម្មវិធីរំលឹកគុណឬក៏បុណ្យរំលឹកគុណដល់ព្រះមហាសង្ឃសម្ដេចសង្ឃរាជទទួលក្នុងពុទ្ធកសមាគមយើងមានគម្រោងឬក៏មានអនុសាសន៍ ក៏ដូចជាមតិយ៉ាងម៉េចចំពោះវត្តអារាមក៏ដូចជាប្រសង់ទូទៅជាពិសេសនៅក្នុងសារអំរេចតាមពិតណាក្នុងសេចក្តីប្រកាសក៏ដូចជាលក្ខន្តិកៈរបស់ពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរតាំងពីដើមទីមកគឺបុណ្យរំលឹកខួបឬក៏រំលឹកគុណសម្តេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាជោទិញ្ញាណនោះគឺស្ថិតនៅក្នុងគម្រោងស្ថិតនៅក្នុង កម្មវិធីបុណ្យប្រចាំឆ្នាំនៅក្នុងពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរយើងហើយយើងបានធ្វើកន្លងមកហើយជាលក្ខណៈឯកជនតាមវត្តអារាមហើយយើងបានធ្វើជារួមណាជារួមនៅឆ្នាំទៅមិញឆ្នាំដើមឆ្នាំ2023នេះធ្វើនៅវត្តត្រៃកោតណាត្រៃកោតជោទិញ្ញាណគឺព្រះនាមរបស់ សម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជហ្នឹងឯងគឺត្រៃកោតជោទិញ្ញាណជួនណាត់នៅទីក្រុងឡូសអាន់ជេលេសដែលយើងហៅអសកថា LA ណាជាលក្ខណៈឬក៏ជាក្របខណ្ឌក្រោមការរៀបចំក៏ដូចជាដឹកនាំរបស់ពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរហើយសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងគឺជាកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងដាក់ក្នុងកម្មវិធីបុណ្យប្រចាំឆ្នាំហើយស្ថិតនៅក្នុងគម្រោងរបស់ពុទ្ធកសមាគមយើងហើយជាមតិ ឬក៏ជាអនុសាសន៍នោះគឺយើងមិនអាចដាកកម្មវិធីជំនួសវត្តណាឬក៏កំណត់ថាឲ្យវត្តនៅរដ្ឋណាឬក៏នៅទីណានឹងធ្វើដោយយើងគិតបានទេប៉ុន្តែជាការអំពាវនាវការសំណូមពរហើយថានៅលើស្មារតីណានៅលើស្មារតីរបស់ព្រះសង្ឃយើងមានប្រគល់ចៅរកាកុសលឬក៏ព្រះសង្ឃតាមបណ្ដាវត្តនានា ទូទាំងសហរដ្ឋក៏ដូចជាទូទាំងសកលហ្នឹងគឺត្រូវរំលឹកគុណក៏ដូចជាលើកតម្កើងនៅអ្នកប្រាជ្ញរបស់ពុទ្ធសាសនារបស់ខ្មែរយើងដែលមានតែម្អងគាត់ដែលល្បីល្បាញតាំងពីទសវត្សរ៍60 70ណាតាំងពីច្រើនទសវត្សរ៍មកហើយហើយលោកបានបន្សល់ទុកនូវស្នាដៃដើម្បីសំណាក់កុលបុត្រខ្មែរ ឬក៏សំណាក់ខេមរៈបុត្រនឹងបានរៀនបានស្រាវជ្រាវយកជាមូលដ្ឋានសម្រាប់ការសិក្សាអប់រំទាំងផ្លូវលោកនិងផ្លូវធម៌ដូច្នេះហើយបានជាពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរយើងកំណត់នៅក្នុងអានៃគម្រោងក៏ដូចជាកំណត់នៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យប្រចាំឆ្នាំហើយក្នុងនាមអ្នកបម្រើឬក៏អ្នកដែលសមាជិកនៃពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរនោះគឺមានតែស្គដែមពាវនាវហើយនឹងកំរំលឹក ណាសេចក្តីពោលនៅតាមទៅដល់ព្រះសង្ឃទៅតាមបណ្ដាវត្តនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទាំងមូលនោះគឺសូមមេត្តាណារំលឹកដល់គុណនៅព្រះបិតាអសរសាស្ត្រក៏ដូចជាអ្នកប្រាជ្ញពុទ្ធសាសនារបស់យើងដែលរហូតមកដល់ពេលនេះគឺរឿងមិនទាន់មានអ្នកប្រាជ្ញណាមួយចំនួនលោកបានឬក៏មានស្នាដៃបានដែលយើងយកជាម៉ូដែលឬក៏ជាគំរូក្នុងការ សិក្សាតាមឬក៏ប្រតិបត្តិតាមនឹងរៀនសូត្រនៅតាមស្នាដៃរបស់លោកនៅឡើយទេណាមានដែរមានបណ្ឌិតច្រើនកកកប៉ុន្តែស្នាដៃហើយនឹងសមិទ្ធផលជាក់ស្ដែងនេះគឺមិនទាន់មានឃើញលេចធ្លោឬក៏ចំនួនស្នាដៃរបស់
សម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជជួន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 
chỉ đào nó đầm bay chịu bôn chịu cái sò phong hay chi dừng nghịch chỉ nhẹ sòng là sòng lâu xa mà nã và cha xa mà nã đi xa mà nã chừng đoàn thay mấy đoàn tròi tròi nít đầm bay ở đằng côn chỉ cắt từ nhiều chấn đằng côn của rốc côn đằng nực rồi lực côn của đôi chi sầm đầy nâu từ chỉ cắt từ nhiều nước chừng phu nhẹ phai chừng phu nhẹ men côn không ai là bao dương xong bay tiền lộc thôi sau khi vượt qua được co sự qua từ tràn tụ số vận hay cả đòi vận tải dương lời đồng càng nẹp lại chủng đoàn muốn đầm bấy đo chi cẩn luôn rồi coi chi tự đào đo phải trả chân chủng đoàn cõi đầm bấy miền smart đây sạc xài đến số cái đôi chi phải không bằng phải vừa lẽ bằng cái đôi chi có sang sang đây đầm bấy chuyện về tập phong bao nhiêu phong đại nè miền đây sẽ đem biểu đi đào đào cái song đang đào vợ đã làm miền đây tại bên này anh nông niệm smart chức này quốc cả smart cùng sang hôm nay là xong có kênh từ vị địa quan miền tàu đồng bày chuyên vận thêm vì sự đem biểu này có được chụp cả ông pi cam thi bôn rồng đất côn đây xong cái đẹp chuyên nào chuyên tự nhiên nào là xong niệm môn cái này xong sôm ao cốt chân sôm tao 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 lục khu và dạ phần địch tao tao biên sang địch ca để ra địch ca chẳng nát châu rùm nó không cam vị thi bọn cùng lập cái đà sầm tan cái sang cái chùa nát ngã sôm rập miền môn phục cái là sôm ao và cồn nè cồn cha nè mà chân thì cay nè cồn cha kẻ hay ra nhật tham mật thể rào cái này đôi lục cừu tham mật thể rào bàn rìa rọp hải đào khai miền nam đi từ cầm rồng là thom thom rồi bao Phật cả sám cúng là tay thưa đại dương lực cầm rồng màu nắng cứ lực năng nốt cứ miền cả phù rộp tivi sắm đặt bức sang kề chiu nát riêng rồi chín năm từ dọc ngày đập muối mina nè đập muối mina nè ở tại đó khai đập muối mina nó cứ ngày đại về sâm đại bức sang kề châu tây nhân nào chôn nát bằng bức sốt nè đập muối mina tivi về sâm đại bức sang kề chôn nát đại Phật cả sám cùng dưỡng bàn sâm đại nơi khnông anu sang maha sanhapan rập bồ tát cả sám cùm nè dân mình toàn ban cầm nát thả từ thưa chnam nê nưng chia lệ cận nè vật na cai na tế còn tại thả đòi cao lụy phe cái ca nghe rập bồ tát cả sám cùm nưng nạ đắc nôm có mô miên nhất tràn năm này nhớ tới một tuần đã ngày giang mai tề cái này còn là bậc kiến đang chịu nằm nằng bậc anh là cướp ăn nhận nhôm Phật Bồ Tát bằng ôn từng ao tháng ngày đập muối mina năm pi pòn phải bốn cứ chia tị vía sâm đại bát sang kêu nát đại Phật tử cả sám cung ព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាព្រះសង្ឃខ្មែរនៅទូទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកឬក៏នៅបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួនកំណត់យកថ្ងៃ11មីនាហ្នឹងគឺជាទិវាការប្រពជាតក្កិណានុប្បទានណាដើម្បីជាការរំលឹកនៅគុណឧបការៈរបស់អ្នកប្រាជ្ញដែលមានសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាចូលទិញណៅនោះជាប្រធានមានន័យថាឈ្មោះថាទិវាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតប៉ុន្តែយើងធ្វើជាតក្កិណានុប្បទាននឹងគឺឧទ្ទិស
nâng thoai và kênh chuôn bốn tu tờ miền xâm đạch sang kể chốt nhìn nào chuôn nát chìa và thiến xâm đạch ông đồ tây tiết và thê ra và sang cực ông và sọ bà sĩ ca và tự bỏ ra sẵn chuôn rùm chiết tầng ớt đại chìa nẹ miền ổ bà ca rạ chìm bố chiết sát sân áp rèm hạc sát khmai dương cư dương rồi lực nực đào quân bọc bẹp bảo rõ rồi bảo dương tự ngọt kênh nâng này. Chẳng cư tôi bây chìa bất cả sâm mạc cung mạnh bàn dục tì tăng vật nà môi đảm bày thuở chụp chùm rùm rồi bảo sâm mạc cung dương cả đáy có xôn bạc kênh nâng chìm ràn bố cục vật ả ràng tăng ớt nâ tu tiên xã hội Âm Rích cứ ai thơ nơi khả nông sắp đà nà mũi khả nông khai mì nà ní chìa tệ khả nà nộp tiền rùm rư gật đạ tha chìa tị viê xâm đạch bà xong kỳ rích chùn nát nè tam ca ạch chìa srei rô bò vật ả ràng nô rùa đôi vật khả nhông bà cà ná cứ đạ tha tị viê xâm đạch bà xong kỳ rích chùn nát nè hay không nốt có dừng kiên cố Phật Bà Rà Sát đại miền nhiệt mệt bằng phổn nè sạp tới nước mặt phơi chia tiệc khả năng tiền rùm tầng ọc nè nè nâng cư xông bà kê nâng chùm riệp chùn bà kà nà cổ bọng trăng chùm nội tì viê xâm rạch xăng kê chùn nạt ní cư xông nịp môn riệp chùm thơ tam vọt ả ràm riêng riêng bà ấng nè tâm phải chỉ chnam krai nè chnam krai chnam pi pon phai pram vật cả sma cùng dân đang thu đầy nè thu cái càng nghe mùi chấm nuốt nâng phổ rộp rộp tì tăng vật nà mùi cái lại nà mùi nâng niệm môn nâng anh chơi prasang vật bảo sát group tự ti thằng ăn dân thôi chỉ là cái nạn trong tri thông nè pro dân ban chụp thôi chụp chung mà đón nè nơi California, nơi Los Angeles nâng cư bàn thơ chụp chung khả niệm ở đó nơi tí nô. Chẳng cư sân khâm thà bà cạn nạc rụp ăn nhận nhuông Phật Bà Rà Sát nâng nâng thơ kạch ca nghe nê. Đói lại nơi khả nông khai nê đá, kà lạp bì thang ngay tì mà phây bà mùi khai cổng phẹt. Chúng ta bị bọn phải bốn cơ lòng tờ thamay nè vì sợ mạnh nâng nơi xa rõm rấy xâm đạch bởi đây là kia maha sang kỳ rê chia thập bật đầy kê tê ô tê xa bản đất tê buông xâm đạch bởi maha sang kỳ rê nây bởi kỳ nê chạc Campuchia bởi ông truang bàn sau tì bằng cuộn nè trong bàn sau thì bằng quận nơi ngày chăn bì rồi khai miệng chạp thọc bánh giả sạc bụt sạc rãi bì bọn bàm rồi học sạp bàm bì trong ngày tìm phây bà mùi khai công phép chạm bì bọn phây bùn đòi nè bệnh chế rìa biệt nè khăn nông bệnh chuẩn cài sập bấy bệnh vật xa nơi bởi vì khi vật ảnh à lòng rồi chỉ thử nhịp nông bình nè nè chỉ ca bắt bóng nơi bà nhờ văn xong chỉ thân ạ đựng nôm xong tu tiên bởi chỉ nâng chạc Campuchia chỉ mà hà xong kỳ chia thập bật đấy đại miền cô nô bà ca rạ bàn chú rôm chú rên nè ca bìa rạ xa nơi bà bút ở sasra thế ra việt dương hồi rõ riêng miền chỉ vật làng vinh nơi lưu tức đầy bởi chí nè chạc Campuchia trọp bởi tuộc bì bàn rùi phót bì sông kriêm ràm rây chí chả ơn lược chí chả ơn xa nè lưu bà ơn bàn sau tì bằng quạt thấy nè bởi tất cả sông mạc cung có bàn thơ chìa xa lịch khách làm bây
cho rùm rầm lệ mô rà nạ tục thvai bà kên châm bù nà xâm đạch kê nạ xăng kê nạ dọa nây bà chân chạc Campuchia bà mân trái xăng bà xăng nâng bút tập bò rà sát nà bà tê Campuchia nâng đài nà chẳng chôn chìa nì dây rừng nì hái nà kinh nhóm kạ nà xôm chì liệt ọc kà nì đàm bây an nà xa rùm lệ tục របស់ពុទ្ធកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងតែម្ដងទៅដើម្បីថ្វាយប្រគេន tới pro dân ban bằng họ được nông phê những hai hay có nít chia bạch chế ban nộp phê ban này thà pratica với việc cắt làng thay rồi bỏ cam hai thịt sai nít hoàng đài nè xong ở cả bạch kén ban tây tứ cái này pratica samakum prasang khmai saharat amarit nè sa likhat rom lệch tục thoái bà kên xâm đạch kê nạ xong kê nạ dọa nây bà chân chạc Campuchia bà mân trái xong bà xong nâng bút tập bò rà sát bà tế Campuchia nà lịch hạt nế cư lệch bì xe rà bà bố xò xò khò tùl bà bằng cung dân khá nhóm khá nông niêm bà tế kạ xâm mạc cung bà xong khá mai xa rốt ảm rích đại cầm phong rồi nay anh ấy xem mắt xôm xem đại nay xem mà nát tóc đặc kìm cầm bấm hot chỉ mui xem đại cái nát sang cái này vừa Brahman trai sang tiếng pi cái này nay bây giờ chỉ chạy Campuchia nâng cầm kru sa bây sắp prom tiếng Phật bảo rồi sát đại cầm phong miền tóc đại bàn mắt băng xem đại bây giờ ác kẹt Maha sang cái chiết thập đại cái tế ô tế sa mình đất tế vùng xâm đạch bà Maha Sang Kriết này bà rì chân chạc Campuchia chia tì xa kà rạ bô chìa đại truang bàn xoay bà rì vòng quân kà lì bì thang ngay chắn bì rô khai mẹ chân nằm thọ bánh chà xạ bà rì xa kà rạ bì bòn bà mòi học xa bà rì trang nâng thang ngay tì mò phê bà mùi khai cùng phía chân nằm bì bòn mò phê buồn về lìa mong đọc bà rì xài xập nửa tí đói bà chìa rìa biết nông bà chôn kai sập bay bà vô xa nơi vật ả nà lòng rì chì thân nít phnom pinh bà tế Campuchia gà yên xoay bà tì bằng quật nơi xâm đạch bà Maha Sang Kriết chìa Maha Sang Kriết chìa ả mạ chá cứ chìa kà bát băng nơi thân nạ đất nôm bà sang khmai đai bùm ách kát thay bàn đòi bà ơn miên ổ bà kà rạ miên ổ bà kà rạ côn nông vi xoay bà tì chá nâng ả nà chá prom tiếng bàn châu rùm châm nay lực stui bà Phật Đức Sát Sá nông bà tế nâng ổn tà rạ chiệt. Tùl bà rạch bằng cùm dương khá nhóm chia bà sang nâng Phật Đức Bà Rạch Sát nây Phật Đức Sá Mạc Cùm bà sang khám ai sao rõn ẩm rích xôm lực nâu mò hà nâu bà mò hà rê chì kô xó ổ tư thvai đòl bà vi bà kạ vĩ nhiên xâm tạch bà Maha Sang Kriết chia thập bật đầy kết tế ở tế xa mạnh đất tế vốn. Xôm truồng, dương sao ý, sốc nông bà rô mà sốc kết tế phúc, cũng bấy khuyên kết lời. Xôm xâm đạch, kê nạ xong khen ở dụng này bà rì chân chạc Campuchia, bà mạnh trái xong, bà xong, nâng bà tập bà rà sát, bà tế Campuchia, tốt tù nâng áp hi vọng thân ác cách, đọc buông của ông bì, tùl bà bằng cùm dân khá nhóm đòi bà Maha Kạ Rà Nà. Vật mà ni sát tà rám, thang ngay chăn, bì rồi, khai mẹ chân nằm thọ, bánh chá xạ bút đá xạ kà rách bì bọn bà ràm rồi học sập bàm bì. Trang nâng thang ngay tì mà phê bà mùi khai cùm phía chân nằm bì bọn bà phê buồn. Bà bà thiên, bô xò xò khó, bà ạ thị mà ni măng sang, nhìn à xà ráo, bà Maha Sang Kriết thập bật đấy, bè hụ chân nẹ Chạ Rà Nà. Pa vệ chân nạ vệ xa rạ tiệ.
ខ្ញុំសូមអរព្រគុណនិងអរគុណព្រះគេនកម្មវិធីទគុណចាស់មជ្ឈន្តិកិច្ចវិញសាធុសាធុគណៈចឹងសូមអរព្រគុណដល់លោកគ្រូវិរិយបណ្ឌិតតោអគ្គលេខាធិការរងដែលបានចូលរួមនៅក្នុងបង្ហាញអំពីបុណ្យទិវាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតហើយនឹងក៏បានជួបមកជាមួយនៅសាររំលែក ព្រះរាជទុកដ៏ក្រៀមក្រំលំផុតដោយព្រះសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជាទឹកដីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទ្រង់ទៅតែចូលទីវង្គតថ្មីថ្មីកាលពីថ្ងៃច័ន្ទកន្លងទៅនេះជាក្នុងនាមពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកដែលព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គរស់នៅឯឌីសមុទ្រដែលដឹកនាំដោយលោកគ្រូព្រះប្រធានក៏បាន ចេញនៅសាររំលែកព្រះរាជទុកដល់ពុទ្ធបរិស័ទទូទៅនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានបងនៅឋានៈដឹកនាំកំពូលនៃសង្ឃនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានោះណាឥឡូវមិនទាន់ឆ្ងាយអំពីប្រធានបទបនសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាទេខ្ញុំក៏ណាសូមសួរបន្តមួយចំនួនបន្តិចទៀតជារាល់ឆ្នាំមកថាយើង បានធ្វើរួមគ្នានៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យសម្ដេចទិវាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាក្តីឬក៏មិនបានកំណត់វត្តទេប៉ុន្តែយើងមានកម្មវិធីមួយគឺកម្មវិធីផ្សាយរបស់ពុទ្ធកសមាគមគឺជាកម្មវិធីផ្សាយទិវាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាទាំងដងដូចខ្ញុំកណាចាំពីឆ្នាំកន្លងទៅនឹងអញ្ចឹងតើនៅក្នុងឆ្នាំហ្នឹងពុទ្ធកសមាគមបានចេញឬក៏មានគម្រោងបែបនេះទេគឺផ្សាយដោយការពីកម្មវិធីមេឃបូជាគឺផ្សាយរួមគ្នាជា សាធារណៈមានការអានជីវប្រះរាជជីវប្រវត្តិរបស់សម្ដេចទីដើមអញ្ចឹងទៅគណៈអញ្ចឹងសូមប្រគេនដល់លោកគ្រូអគ្គលេខាធិការរងកដាលទៅលោកគ្រូចាត់ចែងកម្មវិធីច្រើនដល់ច្រើនគណៈសូមរត់និមន្តគណៈអរព្រគុណណាចាំមើលពេលប្រជុំនៅថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ណាស្អែកខាន់ស្អែកនេះ នឹងសួរយោបល់ព្រះមហាថេរថាតើយើងត្រូវធ្វើអនឡាញដូចកាលែកូវីដនឹងដែរទេឬក៏យ៉ាងណាណាសេចក្តីនេះនៅមិនទាន់សម្រេចទេបើយើងរវល់កិច្ចការងារអញ្ចឹងគឺអាចធ្វើដូចយើងធ្វើមេកបោជាអញ្ចឹងណាមេកបោជាគឺយើងផ្សាយតាមអនឡាញតាម Zoom ដែលមានសមាជិកសមាជិកាពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមយើងធ្វើ ចំណេញពេលដែរណាអញ្ចឹងយើងអាចនឹងធ្វើកម្មវិធីនឹងដូចឆ្នាំមុនដែរដែលមិនបានជួបជុំផ្ទាល់នៅវត្តណាមួយគឺនឹងធ្វើកម្មវិធីផ្សាយពិសេសណារួមរបស់សមាជិកសមាជិកានៃពុទ្ធកសមាគមដើម្បីជាការរំលឹកដល់ទិវាសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតចូលទិញណោដែលយើង ដាក់ចូលនៅក្នុងគម្រោងរបស់ពុទ្ធកសមាគមយើងតាមមហាសន្និបាតដែលបានសម្រេចហើយគណៈនឹងមានការសម្រេចនៅថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ដែលត្រូវប្រជុំជាមួយនឹងព្រះថេរានុថេរៈគណៈកម្មការគ្រប់ផ្នែកនឹងសម្រេចថាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៀតគណៈនឹងប្រគេនដំណឹងពេលក្រោយទៀតគណៈសូមអរគុណច្រើនគ្រូអញ្ចឹង ដើម្បីបន្តទៅកម្មវិធីចូលវិធានបទមួយទៀតគឺអំពីបុណ្យវិសាខបូជាណាអញ្ចឹងក៏នៅតែលើទូរទស្សន៍លោកគ្រូអគ្គលេខាធិការរងដដែលអំពីសប្តាហ៍មុនលោកគ្រូបានបង្ហើបហើយអំពីតំណាក់ការទី1គឺត្រូវការប្រជុំនៅវត្តព្រះអង្គធំវត្តសនារាមព្រះអង្គធំវត្តនៅសៅក្រឡៃណាហើយនឹងដើម្បីរៀបចំចាត់ចែងនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យវិសាខបូជាសម្រាប់ ឆ្នាំ2026នេះជាការដឹកនាំរបស់ពុទ្ធកសមាគមប្រសង់ខ្មែរថារដ្ឋអាមេរិកគឺកម្មវិធីប្រជុំសន្និបាតប្រចាំឆ្នាំសោតប្រត្រៃបេដកនិងមហាវិសាខបូជាដែលយើងបានកំណត់ទីតាំងរួចហើយនឹងការវេលារួចហើយគ្រាន់តែចង់និមន្តលោកគ្រូដើម្បីបន្ថែមជាព័ត៌មានបន្ថែមទៀតក្រែងប្រគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ គាត់អត់បានស្ដាប់អត់បានដឹងព័ត៌មានពីសប្តាហ៍មុនថាដំណើរការ
cam vị thi bon vị xã có bồi chia rồi bảo phật tịch cả mà cùng nhớ vừa nó non chăn nít cứ vừa là nơi tì cả lại ná về ná ai nâng rồi biệt dạng này là chân sông mật tân đi tam tam bất tây tam ta cua là sông môn nên là ông quân chiến an là ông quân là sai nhất mai đoàn tiết là sông bắc kinh nâng chim ran po nhận nhôm bút bờ sát tặng ở tha cảm ơn vị trí Maha Sanibat, Maha Visakha Bojia, Maha Sanibat, nâng sốt trái biệt đọc, nâng ca sốt và trái biệt đọc nơi lưu tức đầy xa rõt ảm rịnh, đại bụt cả xa mạc cung, thơ riêng rõ chân nằm, cư nâng bà rụp thơ, chân nằm nít cư nâng bà rụp thơ nơi vọt Vipassana Rám, bà ong thông, là cứ dừng bàn chờ rơ cầm đặt ngày rồi hái tăng phí cả rụp thơ nơi Jackson về rớt flight đá chọc hái cơ bản bởi kênh tì tăng cả lại từ căn vọt Vipassana Ram Prong Thống là hai cơ bản cầm đặt dục ngày tì mập phầy buôn mập phầy pram mập phầy pram mùi ngày sóc ngày sáu tìm một phầy buôn một phầy pram một phầy pram muối khai ô sốp phía cho năm pi pon phầy buôn là cứ thuê rịa bể bảy ngày đôi rồi cho năm đại thuê cái lon tờ đấy là còn tại khó tì tăng cứ cho năm đi vọt Vipassana Ram Prong Thom nơi tì krong là Spartanburg là ở South Carolina, Sahara rất Âm Rịch. Tì nô, tì ở làm nóng cứ sát nhiệt nhôm. Thôi bắt tài dừng mơ tới mình bốn mơ bị chìm ngay mơ bị lơ tới khơi thật tồi thì mà đây thom à lấy lục bàn bật bỏ sẵn nó cột bàn chia tinh đây là chuộm nâng hai phần rịch hay cái bàn chạ đây chạ ấy riệp chăm làng sát đầm bay trìm là thôi chỉ xuân chứ ba đam đam chơ cả lại chọt làn ấy đầm bay trìm rìp Maha Visakha Bojia Maha Sanibat nâng ca sốt và trái bay đọa đài là thật tù phía rẽ ca rìp chăm vị thị bồn đài là đặc nôm đào bất cả sama cung sơ hạ ca chì mùi nâng bởi chạy từ ca bất tập bọn sát kênh nạc ca mạc ca vọt là vật những chia chấm hố nông ca rịp chòm chặt chay là phơ rịp chòm tì tăng cái lấy hay bất cả sự mặc cốm miền cầm lăng là miền cầm lăng sự mặc chức sự mặc chỉ ca bệ sang tiền nông nông cài bờ tê đại niệm văn mau châu rùm nâng cứ chui là rịp chòm chui chặt chay nâng cứ dừng bàn tì tăng là vật bị pa sanh ram hay bờ ông thom nâng lục bàn tổ tù chẳng cứ đầm nâng nét tục chìa ca bạc kê nâng chuôn đầm nâng châm pua đòi nhật nhôm bất tập bò rai sát nập cạn nạc rụp bộ áng xôm nịp môn chí riêm nà hay chìa bí sách cứ bất sang nâng bất tập bò rai sát nơi lưu tức đầy xa rõt ảm rịch dương ní đài miền vọt chiêng buôn rồi vọt nà vọt khám ai dương nà vọt khám ai chiêng buôn rồi vọt nơi lưu tức đầy xa rõt ảm rịch tiếng hà sập rót nắng cứ xôm rạch niên nước mặn nắng chơi nè từ châu ru mọi bàn tràn co co nè bây giờ về bảy ngày nắng cứ tha bà rô vôl ai nơi bàn mặt ngay rứa cơ bàn pì ngay rứa co lẹ bằng về và liền nắng châu ru thôi cả mọi thứ nắng ở bàn bảy ngày pin đầy mặt hoàng tử là bảy bàn chia phải giàu xem rạp xã hạ cùng không ai dừng phong đảm bây chỉ cả bầu chia chấm pua praratana trai nè đại chia ti pưng ti ra lực ra bỏ dương chia putra sa sa nực nâng phong cả nà xôm nà ọ bà khôn ọ khôn cả nà xôm ọ bà khôn đó là kru kẻ lê khá thị ca rõng đại bàn chùm riêp bọn biên nằm pi bọn bì xa bầu chia đà nằm prật tư nơi khai pram khang mục mít cứ chia bọn nó khăn ông cùng rôn bọn phụt cả xe mà cùng bởi chăm chăn ăn đó
hai còn lớp bay đó là những người lớp bay bon visa nên đấy rồi tàn dây đã bon visa mà cung visa là cung nó nhận dụng hoặc đằng cục này rồi cái này xa sọc xài xa bạc quạt đài cái này chân ở bà to tới tiết một năm cái chóc dân sông bà kênh tuần tí tàu lục ru thờ mặt thầy rao vinh tích chỉ trong cõi tàu lục ru miền ấy chân bà thay nơi chùm đọc ná để bàn được làm một cái kháng đám rưu gồm miền bò đồng miền vậy thầm mấy để chân chùm riêng chun đó một bò đi sát để cùng cả tam đáp nộp nộp cả vì nít là sông rộp miền môn lục ru thờ mặt thầy rao cái này học con vốn bàn số lần quen ông pi cam thì bồn robot put cả smart công sang khăm ai dưng miền bồn làm được con sinh đại sang cái gì cục cục ông chụp xe sinh đại chuẩn thì như nó hay môn đang bật thêm khá năng sống cái ព្រះវិរិយបន្តនំស្រិតចរការការរងបន្តិចគឺវត្តនៅក្នុងសារ៉ាមរិចនេះមិនដល់400អង្គទេណាមានតែ 140 tôi tam chung luôn đại miền đấy cái nào rồi lộ mình rộp rồi lộ mình bán này này bây giờ mình thiết từ vót miền thêm rồi sai sấp đi vót thế hay vót nâng nè rồi sai sấp đi nè vót nâng khăn ông nâng cứ miền vót đại miền cái hà ta bài pan vót đại miền chấp bắp nè đại miền chấp bắp chỉ tôi tốt kia chỉ tôi tốt miền chấp bắp bật tay chấp bắp bài lẽ cái này này chấp bắp nâng và xem cái này nhưng nãy lúc từ pi chấm nói chơi vọt chấm nói chỉ mỗi vọt khác là cứ mình bong tạm mình bong phần đầy bong phần khai kia thế khai building thế vọt anh cái hạt non profit organization đại miền là đại 501c3 chia chấm bạc 501c3 này chấm bạc đại ở bài chi mở đó chia sầm bát rồi bỏ ông ca nè rộp tiền đầy vọt rộp tiền building nè sầm nong được gặp tia vọt này nè building rồi bảo vọt nó cứ mình bằng phần mình bằng tạ thì chun rọ tê tiền state tiền federal vấn đề vọt climate sinh thàn từ chiều vọt đấy vấn đề cái tiếp tục chuyện này vọt thì mình toàn bằng này như vậy tới cái bằng phần trăm khai vọt để cả thay cầm đập chân làm thì tôi đồng bày bằng phấn hay lẽ cái nãy xì chìm râu nó riêng mình tôi tạm bọn em mỗi bữa đôi khi hay đấy bạn tiếp tục mình chẳng xong đồng bày rồi phấn hay đấy bạn cái miền bầm non nó miền phật bị dập xe như nắng giờ mình ấy mình chơi ở đôi khi tại mỗi ba này bọn miền lẽ cái nãy hay vọt kháng cứ miền bớt sóng cùng chân trái hay vọt là miền bắc sông cùng chân trái bàn tay tay tuổi không chấm non một rồi sai sấp đi vọt nó cứ miền bắc sông vọt hay chấm đỏ đỏ vọt đây đây miền vọt tầm ta miền bắc sông cùng chân trái chạy bên này bên đó rồi còn những món bột trôi chân nam chấm bánh chẳng tới thôi tới bảy tháng ngày tới trôi chân nam thôi khóc vì tháng ngày bỏ chạy đến tới tầm bảy ngày xưa những món lộ màu vì này bên đó vẫn tầm bảy thôi bị thi để xa tam bộ bay này chết bọc luôn nó xong một bệnh trẻ phần năng cứ miễn dịch thấp vẫn với ai miễn lệ còn nặng chờ ăn lợp pp chậm mạch để không làm lợn lợn nữa thời gian chụp bắp rót nhiều muối muối và chụp bắp được lòng rót cứ miễn lệ còn nặng khóc nía và tại bộ chụp bắp phê từ đó tu tấu năng việc đổi nía và chụp bắp phê từ đó để đổi nén đôi khi chụp bắp mình là lợn lợn đôi chụp bắp tôi không kiệt chứ còn miễn nhà rót ná khóc vì rót ná đấy cứ nhà mày liền mà rồi sầm nuối nó cứ đổi nía từ ngon năng phê từ đó hay được mày liên trộn chiết hay bột bắp để khóc nè tam rót thì muốn muốn được bắp thôi ai đi rồi cả thôi làm bạc bỏ rót khác pi chín năm rót khác bốn chín năm rót khác tám chín năm rót khác bốn mươi chín năm rót khác mọi chữ vật để hạ thấp permanent ở đầu
năng bị đàm lấy là dân của tôi bán được vật khác khi ta ban ban bạc bò mà đó nó cứ tha mình đâu á mình expire mình phát cùng nó đấy cứ thật cả là hốt rồi khác mình Polish nam và đọc nam hôm nay mình toàn lưu đấy và mình Polish nam được chỉ ở Tennessee rồi có Oregon ấy nữa hay chỉ Polish nam vậy cái rồi là cái này tập buồn nam này vậy cái bạn bạn ID bạn driver license driver license nè bạn bạc bò anh nó to là tự đồ ấy tự đồ ấy tự su kế mình cho cái gì mà cái nè mình miền nào buồn nam mình miền vùng bay nam cái nè nó về trong tiền cái nè sông bay không rất là mới nó miền chìm rơi miền là chìm rơi pi muối được pi vàng cái nè thì miền thừa tách nam miền thừa tràn nam nè chia cho mình ăn mà lúc tràn nó trong mà tràn nam nó ăn ví dụ đây bà nè mình đồ thì tăng từ cái này nào sáng cứ vô à du nam tới miền cái này về cái nè cái nè đồ chập đó với lôi tràn xa cái nè tham gia đồ mà đồ đó mà tao bằng lôi à chia thoa mà đá cứ buôn nam buôn chín năm đô một đòn. Còn nông nghiệp ta này cứ tha ở miền option này miền ở miền chụp rồi cứ là buôn chín năm đô một đòn buôn chín năm. Hay driver license phía trên cứ trâu từng ngày khai chín năm cũng là được. Để đập bớt. Nha trâu bớt ngày thì mui ngày thì pi ngày thì bay cả khai pi khai bay khai buôn chắc cứ là trâu từng tam ngày này ngày rót khác cứ miền buôn chín năm một khác. Ở cái là Caracas Thomas ấy được thuộc được lực lượng thà thì môn và lão nếp hai chị mình càng cài bé thì môn cứ vọt rọt Arizona nó cứ bán bạc bó ở đâu sao ở miền Reno ở miền Phật Mát này nè bạn này thật bán mà đó nó ra bán mà chịu vật chân này nhé nè nó với khó khăn này chẳng nó chụp bạp state nên chẳng một chết chụp bạp state chẳng khát khát rọt rọt khát ở miền đây chụp nô châu nè nó với ở rô chụp nô châu rọt chụp lấy cái bị đau lái rót năng bị đau rót năng viêm sau miền là cầm hôn được cái rung chạy sau số bộ càng nghĩa cái đầm bay tiện tiền mà nô nè cái miền chỉ nói cho vay em nói mà giáng đầm bay tiện tiền mà nô còn mà nô đau thêm nghe xua được gặp đau bệnh xong trái thảm cha nó đầm bay ở mà nô nó cho chất được cái trong tao nào rót nào nè chẳng hỏi nó cái sale mà một chúng nói mối tiền nhưng nói chẳng được là khi nào chia thì cái hai chúng nó đang tụ tàu đấy từ bắt hệ trán cứ trâu cái hạt inspect land là xong bay bị vô bị cầm thì chứ inspect land nó cứ làm một chén nấm mà được gặp chén nấm cái nét land mà đo từ land nó vì hồi ấy cho bà rót cho ở đầm râu ở đường phơi đôi chỉ prang đôi chỉ transmission đôi chỉ đồ xem nó cứ thì ở dừng inspect lẽ được cái chỗ bảo cana lẽ khăn này riêng John group of pen nó về đầu là ó thì ở chỗ pass là nó mình bạch thôi ở gì còn tép vào sân là khôi đầm bay cầm oi bằng co cột thân nặng đào khuôn đào nẹt ba nặng đào nẹt tấy cái đầm râu trên cả na ở dây tập thôi tập chút chút tay là bỏ khang ni sạt đá cái thôi anh chẳng nghĩ nè chỉ tu tấu cứ phê chán nè thấy miên cái trên cả na inspect mà oi còn tên nó mình đi sáng ở đây mình đã tăng từ năm 2000 mà cứ vì muốn mất đôi cái này mình inspect mình ấy trên cả đa hay được cho thế lại trong đây và tăng từ năm 2000 mà cứ mình là governor mới một Jesse Ventura nó có chia wrestler có chia hàng cây lá bầu chập bạc nè cây lá bầu chập nó còn cái nạn nó cứ cho tầm đó này Khosna tôi còn người đó ban nào trong vụ của chọn nó pin chặt cô can vô cô vô bài bà con bác sĩ nói cho ba mà nát hết có cắt ở bên thoi à cam thì nè là bậc quát national chỉ cao hơn nữa mà đặt nom về state cho vài state gọi là cắt bên thoi cho bạn đi mua cho bạn được pi và bây giờ ta hồ hai đi đâu đó chứ pin chặt ở đây học sự là vô được gọi bị chia mà hai chọn nó có cái bác sĩ nói có cho ba mà nát đâu thế cho bạn nó tăng quyền đồng máu cứ ở miền inspection nào làm gì ta nè lâu xong xong khai phần năng chất hành dòng chất hành cho bạp rốt miền cho bạp mở chùm nuốt khó khăn nế và đây cho bạp federal cho bạp hạ quán ảnh khó khăn nế để đổi thiệt được đối chí trên social đối chí trên nhà đình city head of citizen ấy thì mê riêng này cho chết ấy nó ở mình khó khăn nế tì cái này bạp tình nì mà nuôi nó còn mình khó khăn nế đây
nắng sôm bọc kén nên mình chạy bằng nắng hay sôm mà sôm mà phải tối trong buổi cả trời là cào bị sầm núi hay cào bị lỡ nắng hay sôm mình chạy bằng nắng hay sôm bọ từ cam vịt thí rồi có calendar rồi có cam vịt thí bị chạm chân nắm còn nó cứ miền khai bay nấy khai pí giống bàn vọt tam mật đà vọt đi mùi muối chỉ lẽ cái nào phải đi phong hay chỉ cả lực động càng nâu côn rồi bọc phải xăm mà xăm bột phong cứ giống bàn thôi bốn mẹ cả bố chía tu tiếng sọc tiếng nóc nong bát tay bồi chén ở chợ cam chía tiếng nóc nong xa rồi lấy cả đôi chia bàn đà bát tay niềm nía để Phật sa sanh kịch chôn khmai giống có rub can Phật sa sanh bàn thôi rồi hỏi cứ pì ngày sắp đặt cái lòng tàu này, chỗ khai bấy là lỡ nước dân là pi ngày chứ dân đặt khai còn phải này hết cứ đặt ngày tìm phải muốn, dân chỗ cùng rôm thay mai mùi tiết nó không nong lệ khăn để các đại phật các mà cùng dân cứ bốn lại xong cái đấy chỗ nát chỗ tự nhiên nó là dân nâng không nong nong phật các mà cùng dân có đôi chiều bình đa qua đại chiếc mà chân nước dân nâng phổ rốt thôi vì thì bồn rụng lực côn đó xâm đại chế ở mặt nha, cứ xâm đại chế cho tình yêu nói chỗ nạn. Hay, nó không khai bày ní bởi xâm chí vọt nà, xong bây giờ chỉ lực chế cực tệ, được chế cả dọc hơi tuộc luôn thế. Bởi xâm chí vọt nà mùi, cùng rộng thơ bôn đàm khai, bẻ cả đà khai, được trong khai, ưu thạc thơ bôn cả bạc. Được thơ bôn, bộ con là tây ná, đại đại rốt đó bộ con là tây ná, bởi tay dô bôn nó chọc, dô bôn lực côn, lực khô. Đó xong đây xong đây chuẩn là nó cho chụp mối của mình tốt khói đây còn khai dựng miền ca tộc tay miền rút tổ chai giả lẹ miền ca phí của rút bố chia được gọi ấy dựng tốt miền là biết sao có được có miền cho nó không có cảm ảnh tới dựng thuộc bọn rùm chụp mối cái này không mà tốt hay này ở đông của tệ nên mà ở đây rồi bỏ nè đặng nó miền và xong rồi mà hát thay cổ bọn nâng cha cái này cam cam vọt ban rồi lắc nó khởi nè ba rồi lực khởi nó côn nó bao sầm đại chỉ ở mặt trái hai nâng và rốt thôi chỉ mũi khía sầm bay từ bồn cà prạ rồi cả bồn khô quạt nó cả đó có ai thôi rôm chỉ mũi khía bàn này bờ sân chi mình miền tây rồi cả về calendar rồi bao quạt mũi mũi pin rồi chỉ miền bồn phục bò sắt sầm thôi tết này tết nó cho bao nhiêu tấu hay nơi chỉ lo rồi cả là ngày nào mũi đèn bồn quạt thôi nó chom khai bảy nữa có ai rôm đã khi nào tiếp trong lại asana nam mui cua xóm miền bắc chai gia lệ miền cà phê hay nâng đặc biệt nâng bậc ca nực lực hơi sập sai tam miền tam ban tam chi sai robot thà nó miền này cha nâng chào cả nhà tất cả bạn đây anh ấy chia cầm đất để bóc nhung này đi thì mình chăm bây giờ đi thôi đại để lấy chứ phù được rồi ở miền tây sao ở miền ấy chỉ lót sao nè thôi mà đá mà sập đá mà mầm khé về miền buồn là tệ nè buồn tâm nó hay cho nên đặt cái vô việc bình nhỏ đấy nhưng mà lực lại những cái là liệt rất là bình trôi nè bình trôi cao mình thi lực côn đo xong đại chỉ ở mình trả năng tốc của bạn được nhỉ năng như chỉ vô bọt bọt nhưng mà nè đây đến quan thì mui mui ai thua bạn tam là tập hiệp năng tam lệ nè tôi thống tôi tam bỏ để sát trường vượt rồi bọc luôn nè năng sụp chấm po bồn khai bấy hay bồn lực côn xong đại xong rồi chuyển nè hay bọn đợt tây tiến nó cứ nông cụt cắt mà cùng giống cứ hàng một đợt tiếp và to bị khai bấy thì khai bốn cứ bọn cho chín năm bọn cho chín năm tụt tơ nè tụt tơ mình thả cụt cắt mà cùng rồi còn mình cụt cắt mà cùng mới cứ thả kia bốn bị nhị chia được bao nhiêu ai tiền mà chất rồi còn mình chia mà chất tiền cụt cắt mà cùng một sáng mai ra rồi mới rồi còn mình mới cụt cắt mà cùng một sáng mai ra rồi mới chia được không cụt sao sao mình đó này khai mở ra chiết tiền khăn ông đang cầm vào tết cứ dân nó mọc chỉ môi được rẻ xa nâu của bên này chết bọc lớn cứ bốn bốn chỗ chỉ nằm thôi mấy của bên này không ai bỏ dân để khả lần đấy trong ngày thì đọc bốn đọc ram đọc của muối về trong ngày tết chăn kia còn tết nâu chúng tôi còn đi xa rám cứ dân thôi ngày tăng vì ngày sau tấu nè tăng vì ngày sau tới ngày gì ngày sau thì đọc bấy ngày tết thì đọc bốn chăn thì đọc pram kia thì đọc mùi thôi hốt rồi đó thằng ngày cái hạt thằng ngày làm sạch chuyện này thì đọc mùi phần mấy tên tớ mình thao vọt nà đi vọt nà đấy chụp buồn nâu không sao rồi mình nhớ cứ bàn thằng ngày sao ngày tết năng sức không thành chẳng quan tâm những thứ ta tạm là tập hiệp để ai thừa bàn nâng phục bò sạch ai chơi rồi bàn nâng khẩn đất hại buồn
hay đặc khai pram cứ bốn Mahavisak Bojia đài cầm nát đồng khăn lệ khăn các cơ đồ chìa cao lực hiện này bốt cả sma cùng sọc mai dân hay khăn nông cao lực hiện nó dễ cầm nát thơ đài bốt cả sma cùng dân riêng chóm tôi chỉ thơ nâu rọt nà cả đói nâu rọt nà cả đói dân thơ môi sạp ở đá Croy visa bojia maintain. Banh tay croy tngai a ping bôn mày khai visa. Doi young lực lắng đâm bay tuk a ka oi wad ni mùi mùi nè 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 mùi Kentucky thôi là Kentucky, Georgia thôi là Georgia, California thôi là California như tớ. Thôi hơi group qua chẳng ấy nhưng sắp ở đây mà tớ cứ đo cao bị phía buồn mà hai và xã bộ chiếc để điệp chồng đòi bụt cả mà cũng xong phải xa rõ mệt. Thế nên cứ dân bàn thôi chấp đám tăng phí chân năm thì mùi mò nâu chân năm phí buồn đọc bổng buồn nâu bộ mình xa rám hay chân năm của tòa mò chân năm thì phí nâu vọt không ai bà lại nâu Philadelphia hay là năm thì bay nâu Jackson viên ở Florida năm thì 4 năm nít cứ nâu bọt Pasana Ram bọt bóng thống nâu South Carolina đây là bệnh hữu lý dạp bọn này tao kể lại cả các bạn lực lớn một phi ca bòi chết một phi tì cờ lây một phi rồi bị riêng chóm của đôi chìa nền á riêng chóm nền á chô rùa mình chỉ đám nít bàn lực bạch hỏi cứ riêng chóm xã hạ cá đòi bột cạch mà công sẵn mai xa rõ đầm rết cho mỗi nâng bọt Vipassana Ram, rước vào bậc ông thống đại miền bậc ông guru, vì việc kết thề đầu ông rắn chia bảy chảo cá hay nâng thiên cái này cầm cả vớt có đôi chút phục vụ sát trường bọn sẽ hạ cả chỉ một nét làm bay đang cầm vị trí này rước vào vị trí bốn này ở cả là nước không chạm bị bọn một phải bốn này. Nam hiệu Nam miền là cả bậc thềm bậc năng tế hay khai khẳng mốc của tòa bị khai bầm khai pram khai bầm muối khai bầm tất cả những cái mà thì chia bản tòa tiếp tục tam cô ca có đôi chìa ca cầm nót đòi ông của chúng rồi bỏ cốt cả mà cùng sống mà xa rồi mà đề nhưng là xong kênh phần năng chất xong ở bộ cốn chung phục nè xong và kênh bằng tích tiết thà ca riêng chăm mà hai vệ xa của bố chìa đại bất cả dương thơ riêng rõ chân nắm ca bì chân nắm cà lòng tớ nữ loại đá nâng cư xa hạ bắt bắt cá bất cả smart cum, bác sĩ khám phá sản phẩm rich, chim muỗi nâng sa khai đầm bắn, Georgia, Alabama, Tennessee, Kentucky, Florida, nâng vật Kantia Ram. Hay chín năm này cứ sa hạ Protestant ca, chim muỗi nâng sa khai đầm bắn, South Carolina, nâng North Carolina, yộc tì tăng cứ vật Vipassana Ram, bác sĩ thom nâng chia tì tăng rùm đại thư thơ Mahavisa của Bồ Chía là cứ bàn này là Sakha Đâm Bón South Carolina nâng North Carolina Sakha Pratibat Ka chứ mùi nâng vật Vipassana Ram Prong Thống là hai nâng Phật Cả Sama Kum Sang Khmer Sram Rịch tự dưng bằng thơ nâng Mahavisa của Bồ Chía nâng bàn cái nè đòi lại nâng Khai Mina ní nơi ngày tì bàm bấy tì bàm buôn tì bàm bấy tì bàm buôn khai mì nà chân nằm bì bòn phầy buôn nơi kháng mục ní sạp đà cà rào nâng cứ bất cả sạm cung bà sang khmai sạ rõm rích khi nhôm bà kạ nà xôm bà kên nâng chìm ràn bò nhật nhôm bà kạ nà cụ bà ăng sạm chức sạm chí ca bà thê ràn thê rạ cụ bà ăng kà nạ kà mạ kà cụ bà này tăng ọ này bất cả sự mặc cung sang khmer sau làm rich xôm niệm môn chỉ đẹp chỉ phổ miễn tha này ngày tì bầm bấy này ngày sóc ngày sáu tì bầm bấy tì bầm buôn khai mina chnam pi buôn phai buôn này bất cả sự mặc cung xôm rat niệm môn bất cả na group ang chiệp cái na cam ca group này sa kha đầm bắn nâng sự mặc chức này lơ thực đây sau làm rich này đầm bấy châu rùm bạch chum đầm nách nam bộc sự rộp ca nghĩa đầm nách nam pi bòn phai bấy nâng lực tự đại phản cá nam pi bòn phai buồn là cứ dân ở bàn thờ bị đầm nam đại sa miền cây cà rô vô tự tại bên trong hợp với sự cả cam thờ
កម្មវិធីសូត្របតៃប្រដ្ឋអន្តរជាតិនៅប្រទេសឥណ្ឌាហើយប្រទេសរាធេរៈគណៈកម្មការយើងបាននិមន្តទៅស្រុកកំណើតនៅខ្មែរនៅអីហ្នឹងគឺយើងអត់បានជួបជុំគ្នាធ្វើដូច្នេះហើយបានលើកការប្រជុំដំណាច់ឆ្នាំនេះគឺទៅធ្វើនៅខែ3នេះគឺទៅធ្វើនៅវត្តវិបស្សនារាមព្រះអង្គធំ នៅទីក្រុងស្ប៉ាតិនបឺករដ្ឋសាវខារ៉ូលីណានិងផងហើយនឹងការប្រជុំសម្រេចកម្មវិធីបុណ្យនិងការបង្កើតគណៈកម្មការបុណ្យមហាវិសាខបូជាមហាសន្និបាតនិងសូត្រប្រត្រៃបិដកឲ្យបានសម្រេចជាស្ថាពរនៅវត្តព្រះអង្គធំនឹងដែលយើងទៅជួបជុំ ជាពិសេសប្រធានអនុប្រធានលេខាធិការសាខាតំបន់ទាំង8ដែលពុទ្ធកសមាគមយើងបានមានបានបង្កើតហើយហើយនឹងសមាជិកសមាជិកានៅក្នុងតំបន់សៅនិងនតស្ការឡៃណានឹងក៏សូមរដ្ឋនិមន្តទៅចូលរួមណាឲ្យបានច្រើនដើម្បីជួយ ផ្ដល់ជាមតិយោបល់រៀបចំគណៈកម្មការហើយនឹងទៅមើលទីតាំងរៀបចំពិធីបុណ្យថាត្រូវដាក់មហារោងកន្លែងណាកន្លែងណាត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះនៅក្នុងវត្តវិបស្សនារាមហ្នឹងគឺយើងនឹងទៅមើលទីតាំងជាក់ស្ដែងឲ្យឃើញរៀបចំទៅឲ្យបានល្អប្រសើរជាងឆ្នាំកន្លងទៅទៀតណាបានន័យថាមួយឆ្នាំយើងរៀប ចាំអផ្លៃឬឲ្យពិសេសជាងឆ្នាំបន្ទាប់ទៅរិតតែល្អកុំឲ្យណែកុំឲ្យអន់ជាងឆ្នាំកន្លងទៅគណានឹងជាងប្រគេននឹងជម្រាបជូនជាតំណឹងនៅក្នុងចំណុចនេះគណាហើយដោយឡែកការសូត្របតៃដល់អន្តរជាតិហ្នឹងគឺយើងប្រគេនតំណឹងជាហោហែថាគឺពុទ្ធកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសរណរិទ្ធ និងមហាសង្ឃខ្មែរនិងគណៈសង្ឃនៃប្រជានិចកម្ពុជាសហប្រតិបត្តិការធ្វើក្នុងឆ្នាំ2024នេះលើកទី2បានន័យថាការសូត្របតៃវិដកលើកទី19នៅពុទ្ធគយាប្រទេសឥណ្ឌាដឹកនាំរៀបចំដោយមហាសង្ឃខ្មែរក្នុងនោះពុទ្ធកសមាគមជាជំហរឈរសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹង គណៈសង្ឃនៃប្រជានិចកម្ពុជាគឺយើងនឹងធ្វើកម្មវិធីនៅខែ12ណាខែធ្នូណាត្រូវនឹងថ្ងៃទី2រហូតដល់ថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ2024ហ្នឹងជាលើកឆ្នាំទី2អញ្ចឹងគឺត្រូវការកម្លាំងណាស្ម័គ្រចិត្តចូលរួមពីក្នុងនិងក្រៅប្រទេសហើយនឹងកម្លាំងចិត្តរបស់ពុទ្ធបរិស័ទព្រះសង្ឃ ជាពិសេសមួយទៀតគឺកម្លាំងថវិកាណាគឺត្រូវការថវិកាដើម្បីចាត់ចែងរៀបចំណាសម្ភារៈតុបតែងលម្អណាភេសជ្ជៈទឹកណាទីសេនាសនៈសម្រាប់ព្រះសង្ឃណានិងពុទ្ធបរិស័ទមួយចំនួនដែលនិមន្តនឹងអញ្ជើញទៅប្រទេសឥណ្ឌានោះណាធ្វើត្បិតតែយើងចេញខ្លួនឯងខ្លះក៏មានចំណែកនៅពុទ្ធកសមាគម នឹងក្រុមការងាររៀបចំនឹងគឺត្រូវការចាត់ចែងរៀបចំសម្ភារៈតុបតែងលម្អនឹងច្រើនណាដូចឆ្នាំកន្លងទៅគឺតាមការក្រងទុកគឺយើងគ្រាន់តែដាក់ថា 40,000 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកទេដល់ពេលចំណាយបូកសរុបទៅគឺលើសណាលើសពី 40,000 ដុល្លារទៀតអញ្ចឹងឆ្នាំនេះគណៈកម្មការនឹងប្រជុំសម្រេចពិភាក្សាលម្អិតថាត្រូវ លើកគម្រោងថាត្រូវចំណាយប្រមាណពីព្រោះឆ្នាំ 2023 កន្លងទៅគឺយើងដាក់គម្រោងប៉ាន់ប្រមាណស្ទាបស្ទង់មើលទៅគឺថា 40,000ទេដល់ពេលបូកសរុបនៃការចំណាយសរុបទៅគឺវាលើសពី 40,000 ដុល្លារនឹងទៀតអញ្ចឹងឆ្នាំនេះត្រូវតែដាក់គម្រោងឲ្យលើសជាងនឹងទៀតដើម្បីរកថវិកាមកដើម្បីកុំឲ្យខុសកុំឲ្យខ្វះខាតដូចឆ្នាំកន្លងទៅ ກະນະອົບຄຸນຊານນະເລືອກມອງອາກາດໃສນີ້ຈັ່ງສົມປະເກນໂຕຄຸນຈາມາຊັນຕະໄກວິ່ງນະກະນະມັນອີ່ຫຍັງນະຍົນຖ້າຫມາຍແມ່ນຍະພະເກດຄາດການຮ້ອງມາເລືອກຫຼັງຖ້າ
សាខាមាន8ណាសាខានៃពុទ្ធកសមាគមសង្ឃម៉ែសារអាមេរិកសាខាទាំង8ហ្នឹងអាចមិនរាប់លម្អិតតិចបានទេហើយសូមនិមន្តលោកគ្រូប្រធានដឹកនាំសាខាឬក៏លេខាធិការអីហ្នឹងមិនចូលរួមប្រជុំដំណែងឆ្នាំដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅសប្តាហ៍ខាងមុខរៀបរាប់ទីមួយសាខាប្រាំបីហ្នឹងតំបន់ណាខ្លះរដ្ឋណាខ្លះនៅទូទាំងសាររដ្ឋអាមេរិកណាគេណាសាខា សាខាទី1រាប់ពីខាងកាណាទៅគឺចចាអាឡាបាម៉ាធេនស៊ីខេនតាគីអឺហ្វ្លរីដានឹងគឺសាខា1សាខាទី2គឺអូហាយូណាសាខានៅអូហាយូណានឹងមីស៊ីកិនអូហាយូមីស៊ីកិន ណា២រដ្ឋនឹងចូលគ្នាជាសាខា1ទី2ទី3 គឺសាខា New England មាន Massachusetts Rhode Island Connecticut មានអីទៀតណានឹងទី3 មែនណាមែនមែន 1 ទៀតណាហើយទី4 គឺសាខាតំបន់ Pennsylvania និង New Jersey ណា Pennsylvania New Jersey ណាទី4 ហើយសាខាទី6 គឺសាខា California ភាគខាងត្បូង ណាសាខាទី6 គឺសាខា California ភាគខាងជើង ទី7 គឺសាខាអីទៀត California ដំបងខាងជើងហើយនឹង Washington State Oregon ហើយដល់ទី8 សាខា North និង South Carolina ណាណា North ណា South Carolina ណាអញ្ចឹងគឺ 8 សាខា ណា North នឹងយើងមិនទាន់បាន ធ្វើដំណើរបេសកកម្មបង្កើតជាសាខាទៀតទេនៅរដ្ឋផ្សេងៗទៀតនៅច្រើនណាអញ្ចឹងគឺទាំង 8 សាខានេះសង្ឃឹមនឹងមានតំណាងនិមន្តបានមកចូលរួមណាតាមសាខាអូហាយូដូចជាលោកគ្រូប្រធានសាខាគ្រូអៀបសឹងដូចជាបានចាត់ចែងតំណែងតំណងថាឲ្យលោកតាមីឈីកិន ណាគណាទៅមីស៊ីកិនគ្រូសុគីមកដែរគណាអត់បានទៅមុនវងឆ្លើយថាអូខេប្លិចគិតថារៀនអស់សាលាគ្រូឯចុះភាពគណាសាលាដូចគ្នាគ្រូគេឲ្យមីស៊ីកិនសិនណាមីស៊ីកិនប្រហែលជាបានកូនចៅលោកបើសិនមកលោកប្រហែលជាមាន1 2អីនៅវត្តណា ខ្លាយតែលោកអាពាតសុខភាពមិនសូវស្រួលណាបច្ចុប្បន្នច្រើនច្រើនណាហ្នឹងគឺសាខារាប់មកដោយត្រុសត្រុសហ្នឹងគឺសរុបទៅយើងបាន 8 សាខា 8 តំបន់ហើយណាបានថាភាពជាក់ស្ដែងនិងប្រកេនដំណឹងបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតទៅតាមសាខាណាឲ្យលោកជ្រាបដើម្បីចាត់ចែងសមាជិកតំណាង 2 ឬក៏ 3 ឬក៏បានច្រើនដើម្បីទៅចូលរួមប្រជុំដំណាច់ឆ្នាំផងហើយនឹងជួយជាកំណត់យោបល់ក្នុងការរៀបចំមហាវិសាខបូជានៅពេលខាងមុខនឹងផងដែរគណៈណាសូមអរគុណណាគណៈសូមបន្ថែមពីលើចុងក្រោយគឺសូមពៀវនីលោកគ្រូមហាថែ លោកគ្រូថ្នាក់ដឹកនាំតាមសាខាដែលព្រះវិរិយប៉ុនតោកាលិកាធិការរងបានលើកឡើងបាញ់មិញទាំង 8 សាខាហ្នឹងសូមបវរណាណាសូមបវរណាលោកគ្រូប្រធានឬក៏អនុប្រធានឬក៏កាលិកាធិការតាមក្រុមបណ្ដាសាខាហ្នឹងមេតានិមន្តចូលរួមឬក៏ចាត់តំណាងនិមន្តចូលរួមដើម្បីប្រជុំបំណាច់ឆ្នាំឬក៏មើលទីតាំង ដែលយើងនឹងរៀបចំធ្វើបុណ្យវិសាខមហាវិសាខបូជានៅវត្តព្រះអង្គធំ
ឆ្នាំ 2000 នៅ ខែ 4 ខែ 5 ឆ្នាំ 2024 នេះ ទាំង អស់ គ្នា ណា កុំ ឲ្យ បើ អាច និមន្ត បាន សូម និមន្ត ដោយ ទទូច ណា ដើម្បី ចូល រួម វិភាសា កិច្ច ការ តូច កិច្ច ការ ធំ កិច្ច ការ ទាំង ក្នុង សហ រដ្ឋ អាមេរិក ក៏ ដូច ជា ទៅ ក្រៅ ប្រទេស មាន ទៅ ប្រទេស ឥណ្ឌា ជា ដើម ដែល ព្រះ កលិកា ការ រូម បាន លើក ឡើង ហើយ សូម វរណា ក៏ ដូច ជា និមន្ត បាន គ្រប់ គ្រប់ ព្រះ អង្គ ឲ្យ បាន ច្រើន ដើម្បីពិភាក្សាការងាររួមនៅក្នុងពុទ្ធកសមាគមរបស់ប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកយើងខ្ញុំណាអរមានអាចារ្យដោយសារពេលវេលាក៏សូមមានតែប៉ុណ្្នឹងទេសូមអរគុណព្រះវិរិយៈបណ្ឌិតក៏ដូចជាអរគុណចំពោះរូលមជ្ឈត្តកិច្ចណាដែលបានអនុញ្ញាតដល់ខ្ញុំណាទាំងពីរអង្គបានចូលរួមដើម្បីផ្សព្វផ្សាយគោលការណ៍ក៏ដូចជាកម្មវិធីរបស់ពុទ្ធកសមាគមប្រសងខ្មែរបច្ចុប្បន្នភាពនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពក៏ដូចជានៅក្នុង អនាគត ដល់ក្លែកខាងមុខប្រចាំខែគណៈសូមអរគុណគណៈអញ្ចឹងសូមអរគុណលោកគ្រូទាំងពីរព្រះអង្គដែលបានមានប្រវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយប្រចាំថ្ងៃគីរបស់ពុទ្ធកសមាគមសូមអរគុណដល់ប្រធានរដ្ឋាភិបាលនិងញាតិញោមដែលបានតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយហើយនឹងសូមបានទទួលព័ត៌មានជ្រាបឲ្យនឹងជួយផ្សព្វផ្សាយដំណឹងបន្ថែមទៀត ដើម្បីដំណើរការនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ពលសសខអញ្ចឹងកម្មវិធីផ្សាយរបស់ពលកសមាគមសង្គមខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកនៅក្នុងថ្ងៃនេះក៏ដល់ពេលវេលានឹងត្រូវថ្លែងគុំលាចម្រើនពរលាអំពីគុណចាស់និងញាតិញោមគ្រប់ៗទាំងអស់ចឹងសូមអរគុណសូមអរគុណគណៈសូមអរគុណសូមថ្លែងគុំលាណា